Ende sian si Daud martua mahalak na manata uhum tunasoro ni Arion sai palua ni Adonai do ibana di arhina mago ramotan cala pangolua ni Adonai do ibana martua do ibana bainon nandi tanoon caladang takabon leonon ibana ribe rupao ni musuna sadeo ni Adonai maibana di podoman paksa hiton di pahosing hodo lagi na sudena di paksa hitonai yang goau nikudo asi magom di awali Adonai sai pamalum koaki aido pakodo au magdosa koa do yang go patdo niaka musuk kutu au sari hari maibana mate asa pesa nian koak nai cala ia goi bana maduro gabus dori pakata tahun pabungu-bungu hajaton rohanan di bana huak tu ibalian di bana di hataon mai mahusi padu sude akan nama kosomo konau lau tumayau roado sakap nasida do pakau dituak kodo tu ibana hatana jak sahali caladang beta gamon hehe na beakon gari baju hasudungan ni kuhaki nahu haposi na mangano ninda haku manandakot tabihul do pakau ale anggo ho ale Adonai se asim magom diau jala pahe au asau baloson tu nasida siadido tada lomoni hamidau nasotak bahini musuku maktilau nau yang au hodo manio pau dia berjoku jala di pajonjong hodo au tujoron di bohim saleling-leling na pinuji ma Adonai di batan Israel olat ninda gobi go di saleling-leling na amin amin